Ania la ketdin? Nanang, ayanna ni Manang Ana? Madama nga aglutluto. Mapanak man idiay. Saanmo a disturbon, ta mabisinen ni tatangmo a naggapu idiay taltalon. Adda laeng ibagak kenkuana. Manang Ana! Adda man ibagak kenka. Diak pay nakaluto. Ania aya dayta? Ammom diay ex mo? Asino nga ex ko? Ay na, adu gayam ti ex mo ania? Ni Ruben ngay. Ah, ni Ruben? Apay? Nabayagen a saankami a nagkitkita manipud nangasawa. Tiniliwda. Ah, apay a tiniliwda? Adda kano nasikuganna a baket. Ay, unay met daytan a tsismis, sika, Mari. Isu met ti kunada. Daydiay kano a baket, sugar mommy na. Ay, imbag la ketdin a ta saankami a nagkatuloyan ken ni Ruben. Siak koma itan ti kaasi a luklukuenna. Nakainnaw kadin ni adingmo, Ana? Adu ti ininnawanna, nanang. Apay aya? Kunana met nga adda istoriaenna inton madamdama. Ay na, tsismisannaka met gayam ni Mari. Ammok amin a mapaspasamak ditoy lugartayo gapu kenkuana. Bilibak kadakayo a, nanang. Isu ngarud a kaykayatna ti rummuar a mapan gumatgatang dita kantina tapno makasagap latta iti nadumaduma a tsismis. Nalpasakon a naginnaw. Ay, ket umayka agtugawen a, ditoy nagtengngaanmi ken ni manangmo, Ana. Ay, ket wen a. Oh, ania manen ti istoriaemon? Part 2 diay inistoriak itay kenka, manang. Ania? Adda part 2 na daydiay? Ket wen, in-text da kaniak ti part 2 na. Ammoyo metten, adu dagiti katsismisak idiay ruar. Ala, istoriaem ngaruden diay part 2 na. Tanay, agkebba-kebba toy barukongko. Kayatko a maammuan. Ay, saan man a dayta Ruben ti pagiistoriaantayo? Ay, still hurting pay laeng. Ket nabayagda met ngamin a nagayan-ayat. Makatawen laeng, nanang. Kunak no isu ti makatuloyam. Imbag a ta saan, siak koma itan ti luklukuenna. Ngem ania ita? Baketkan a balasang? Mari, maysa. Oh, denggenyon ti part 2 ti istoriak ketdin. Ala, agulimekkan, Ana. Oh, kalpasan a natiliw ni Ruben, ta nakasikog iti baket a sugar mommy na, adda manen nagdarum. Sabali met a babai daydiay. Ay sus, nagadun. Agasem ngay dayta. Playboy met gayam. Oh, ayanna ngay ti part 2 na dita? Daydiay, indarum diay sabali manen a babai. Addanto manen part 3 na. Padaananyo. Hi, girl. Lumuklukmegka. Wen ngarud. Hay, kurangak ngamin iti exercise. Mano a bulanen? Ah, ania a mano a bulanen? Joke ko laeng, sika met. Oy, saanak a masikog ania. Ammok met a saan, kasano koma a masikogka, ket single ka met. Ket, isu met. Uray siak, ket masikogak sa metten. Ay na, saan a gapu ta dakkel ti tianko ket masikogakon. Naimas laeng a talaga ti sidsidaenmi, ania. Ne, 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 ne. Dimmagsen sa met toy tricycle ko, a. Dika man agsao iti kasta, Manong. Gapu ta siak ti nakalugan, ibagamon ti kasta. Joke, joke, joke. Angawko laeng daydiay, sika ketdi met. Agpapadakayon a manguy-uyaw kaniak gapu ta limmukmegak. Ngem agurayka man, adingko. Apay nga agpayso a kellaat a limmukmegka? Ay, ket gagangayna a. Kastoy met a talaga no bumaketen ti tao. Kumapsut ti metabolismna isu a lumukmeg. Ah, kasta gayam. Apay, nadagsenak kadi unayen? Mariknak ngarud. Uray la agbangking daytoy sidecar. Ay, agpakuttongak ngaruden no kasta. Adukayon a manguy-uyaw kaniak. Ket no broken hearted kan sa met ngamin, agingga ita. Ah, paka-broken heartedak koma met ngay. Ne, ken ni Ruben nga ex mo, a. Ay na, nabayagkamin nga awan ken ni Ruben, Manong. Isu ngarud, nabayagkayon nga awan. Ngem isun sa met ti pagluklukmegam diay panagsinayo. Apay a saankayo a mamati a naka-let go-akon? Karurodko pay ketdin a mangeg ti nagan daydiay a tao. Ah? Saan pay a simmangpet ni Marie? Saan pay ngarud. Imbaonko itay alas 5 a mapan gumatang iti sidaentayo a saka ti manok dita talipapa. Agingga ita, saan pay met a simmangpet. Na, napanannan ngay? Ay, diak ngarud ammo. Ta awagak man. Alas 7 iti rabii. Ah, sige, awagam man laengen. Apay ngata a marabian pay laeng met daydiay a babai? Hello, Manang Ana. Ayanmo, agawidkan ta ni mabisinkamin. Nakagatangka kanon iti saka ti manok nga ipagpagatang ni Nanang? Ay, wen. Adda gayam ti ipagpagatang ni Nanang. Saanmo a nagatang? Nalipatak. Kasano met ngamin? Tsismisandak dagiti kachinchinnismisko. Awanen a ti magatangmo ta ni rabiin. Kasano ngayen a gunget ni Nanang? Agawidka lattan. Agurayka, ta adda pay tuntunek. Ania dayta a tuntuntunem aya? Diay naggapuan a, diay nagchichismisanda. Inun-unam pay ti nakitsismis ngamin. Kasano, sika ti pagchichismisanda, ay, mi gayam. Ania? Siak? Apay a siak? Ala, ibagakto kenka inton madamdama. Birukek pay no sadino ti naggapuanna daydiay a tsismis. Ay, agawidkan kunak. Sige. Bye, Manang Ana. Aw, ania ngay? Ania nga ania? Diay saka ti manok a sidaentayo. Ay, siak met kano ti pagchichismisanda dita ruar, Nanang. Nagkuna ni Marie. Ta apay koma a sika ti pagchichismisanda? Nasayaat a simmangpetkan. Inur-uraynak gayam? Ket wen a. Awan nagatangko a saka ti manok. Nagsidakamin ken ni Nanang iti sardinas. Nagbayagka met ngamin. Tinuntonko ngarud no sadino ti nagtaudan ti tsismis. Agtugawka man ditoy, ta istoriaem dayta ibagbagam a tsismis kaniak. Mabalin kadi nga agangesak pay? Agangeskan a. Darasem. Oh, nakaangeskan. Pudnon sa met. Oh, apay a kitaem daytoy tianko? Masikogka kano? Nagkuna. Dagiti tattao a. Ay, dagiti padam a tsismosa? Aminda. Dagiti agpukpukis, dagiti kargador, ken dagiti driver, sika ti topicda. Ay, saanak a masikog. Saan? Isu met ti kunak, ngem isu met ti tsismis. Narawetak laeng a mangan. Isu dayta ti ipalpalawagko ket. Kabaelam nga ibusen ti sangabandihado nga innapoy. Ah? Imbagam dayta? Ay sus, ibabainnak met la unayen. Ket tapno mamatida a saanka a masikog. Asino ti nangiwaras iti dayta? Isu ti kayatko a maammuan. Ngem rabii unayen isu a nagawid a kuna. Idarumko no asino ti mangperperdi iti reputasionko. Ay, wen a, ipabaludmo, ket baybay-am a malungtot idiay pagbaludan. Ay, nabilbilko daytoy. O, kitaem. Ket wen, nagdakkel a taba iti aglawlaw dita tianmo, kasla salbabida. Apay ngay, anakko, sika met gayamen ti tsistsismisenda dita ruar. Ay, wen ngarud, nanang. Agyamanka ken ni Marie, ta nalaing a makasagap iti tsismis gapu kenkuana. Naammoantayo a dagus dayta a panangperperdida kenka. Apay a siak itan ngay ti pagtsitsismisanda, nanang? Dimo pay kayat, kaska la artista. Uray saanakon a kasla artista, nanang, basta saandak a pagtsitsismisan. Day, apay ngay a nangisit metten dayta badom a mapan agtrabaho? Tapno saan unay a madlaw daytoy bilbilko. Sabagay, saan unay a madlaw no agbadoka iti nangisi. Oy, Marie, agriingka. Marie! Apay a mangriingka ket alas 5 pay laeng? Bumangonka ta kaduaennak a mapan ag-jogging. Ag-jogging? Saanak nga ag-jogging. Diak kayat. Kaduaennak tapno bumassit daytoy pagtsitsismisanda a tianko. Isuda a. Apay koma nga iramramannak dita? Bumangonka ditan. Adu ti makitam a mabalinmo nga itsismis dita kalsada. Ay, wen ania. Mabiit la ngarud ta agsukatak. Ay na, girl, apay a nangisi ti suotmo, a? Ay, agladladingitak. Adda minataymi. Ania? Asino? Ay, condolence, a? Diay ipis a tsismosa. Ania? Ay, kunak la ketdin no asino diay minatayyo nga ibagbagam. Ipis met la gayam. Ay ngem agurayka man. Ania ti kunam? Tsismosa nga ipis? Diay mangiwarwaras a masikogak. Ay wen ania? Ay, asino met daydiay? Asino ngata ti nangiwaras a masikogak? Nakadanon payen idiay lugarmi. Oops, saan a siak, a. Saannak a kitaen iti kasta. Talaga kadi a saan a sika? Saan a siak, kunak man. Sumukokan no sika. Ania a sumuko a sasawem? Idarumko ti mangperperdi iti kinataok. Saan ngarud a siak. Asino ti ammom? Adda kadi met? No siak ti mangidarum kenka, siguraduak a malungsotka idiay pagbaludan. Ha? Saanka a makapag-pedicure ken maka-manicure idiay uneg. Ay, nagkas-ang metten. Saanka a makapag-makeup. Saanka a makapag-heels. Uston, uston. Sumukoakon. Saannakon a parigaten pay, Ana, please. No saan a sika, asino ti naggapuan ti tsismis a masikogak, a? Ibagak kadin? Ket ibagamon, a. Ni kua, ni Ruben, diay ex mo. Ti awanan bain! Oo, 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 oo. Ngem ni, a, dinakon idardarumuen. Ay, Ruben, agtungtongta man. Oh, Ana, long time no see, ah. Oy, saannak a panawan, Ruben. Agsaritata pay, kunak. Ta ania koma ti pagsaritaanta, ket nalpasnakon nga in-break. Damagem pay laeng kaniak dayta. Adda babai a nasikogam. Kunak metten kenka idi nga agsublika kaniak, ket agpakaasika kaniak? No kasta, sika ti naggapuan ti tsismis? Ania a tsismis? Lawlawagem man no ania a tsismis dayta? Basta tsismis, ammomon daydiay. Ibagam ta adu ti klase a tsismis. Tsismis a masikogak. Dayta? Ha? Apay nga iwarwarasmo dayta, ah? Dimo kadi ammo a pakapirdian ti kinataok dayta, ha? Ammok, isu ngarud nga ar-aramidek. Sipatenkansan! Kunak met kenka a saanko a kayat a makisina kenka idi. Ngem ania ti inaramidmo? Inadaywannak met. Idarumka talaga! Ay, saanak a mabuteng a maidarum. Namin-anonakon nga indardarum. Gapu iti kinaadu ti babaim. Ket kayatda met gayam. O ania, kayatmo ti makisinnublianan kaniak? Ay, pakpakawan! Uray siksika laengen ti nabatbati a lalaki ditoy lubong, diak kayat ti makisinnublian kenka. Never! Adda met manen ibagbagada kaniak maipapan kenka, Ana. Ania manen dayta? Ah, saan a siak ti naggapuanna daytoy, a. Amangan no kasilapannak manen. Ania ngarud dayta? Ibagamon, a. Ay, kua. Naganakka kanon? Ania? Ita ta bimmassit ti tianko, ibagada a naganakakon? Ay, ania la ketdin aya? Kunak met nga imposible a naganakka. Ket inaldawta met nga agkitkita ditoy office. Ni manen Ruben ti naggapuan dayta a tsismis, ania? Ah? Kasano a naammuam? Ammok lattan. Saan a talaga a sumardeng daydiay a tao a mangperdi kaniak. Ngem bay-am laeng. Ta amin nga ibagbagana kontra kaniak ket saan a pudno. Ay, true. Nasakit laeng ti nakemna daydiay a tao. Mala, inta ketdin agmerienda. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ne, addaka pay laeng dita sangoanan ti sarming? Maturogka laeng kadi? Pakasikuram aya? Alas 10 iti rabii. Umayka ketdin, maturogtan. Agpapintasak pay ngarud. Ho, ti la ikabkabilmo dita rupam. Nakapurpurawen, kas kalal-alian. Ket tapno ngarud maikkat dagiti umad-adu a pekasko. Ay na, uray ania pay ti ar-aramidem, saanen a maikkat dagita ta ne, nagpupuskolen ta pekasmo. Maturogkan, dinak bibiangan. Marurodak kenka ne. Oy, Diana, sakbay a mapanka makiay-ayam, linisam pay nga umuna ti siledmo. Ibabaonnakon ni Mami, diak pay nalpas a nangan. Darasem ngamin ti mangan a, nagbayagka. Itayka pay dita lamisaan a. Ha? Mami, apay dayta rupam? Ta apay? Nakalablabaga met. Ania? Agsarmingka ngamin a. Dayta. Daytan ti kunkunak kenka. Ti lanto met la ngamin ikabkabilmo dita rupam ket. Ania ngay ti aramidekon, lakay? Limmabbaga met nga agpayso daytoy rupak. Ken imbalen. Sus, Makapadanagka met. Ay, nagpangitakon, lakay. Nagpangitka la ngaruden, pumangitka pay. Ay, sus, Apo, ania ti langamon ngay? Ay, uyawennak pay laeng met. Dika la maasian. Lumlumteg nga agpayson dayta rupam, baket, ay sus. Ha? Kasano ngatan aya daytoy? Kumare Inday! Intan a makipalengke. Kumare! Napanan ngata ni Kumare Inday? Saan sa pay met a nakasagana. Nagtungtongkami idi kalman a masapakami a makipalengke. Ah, daydiay di anakna. Kasaritak man. Diana, ni mamim ngay? Adda idiay uneg, anti. Saan kadi a makipalengke? Agsakit, anti. Ah, agsakit? Aggurigor kadi? Saan, anti. Limmabagay diay rupana. Limteg. Ha? Ta apay ngay? Dinanog kadi ni dadim? Saan, anti. Diay kano inkabilna a pagpapintas ti makagapu. Ania? Ipansa ni dadik idiay ospital. Agsangsangit ngamin ni mami. Oh, dagiti kayatda ti pumintas, umaykayon gumatang iti pagpapintas. Adda buy one, take one. Adda met buy two, take two. Ala, umaykayon. Presyo agawiden. Umaykayon. Rona. Psst. Rona. Ay! Ti customer ko a kapipintasan. Ah, kumustakan, beautiful? Pimintaska, oh. Oo, kitaenyo daytoy customer ko, ah. Nagkinis ti rupana. Kitaenyo, kitaenyo, ah. Ay, ay, ala. Baybay-am ita. Ala, ala. Wen gayam, malagipmo ni kumarek nga Inday? Ah, wen. Isu diay immay gimmatang idi naminsan, buy two take two ti ginatangna. O ania? Pimmintas met kadi a kas kenka? Ania a pimmintas? Pimmangit. Ah? Apay a pimmangit? Limmabaga kano diay rupana ken limteg. Isu met ti kuna diay anakna. No kasta, saan a sika mismo ti nakakita? Ay na, ubing diay anakna, agulbod ketdin. Ay na, adda talaga ti kasta nga agusar. Iti umuna, lummabaga ken lumteg pay laeng ti rupada. Ngem, inton umpis diay rupada, kasladanton artista iti kinapintas. Ket no ipadoktor kano ni lakayna, kasta unay kano ti sangitna. Nangngegmo diay imbaga ti doktor, baket? Wen, nangngegko. Allergic ka kano iti inyaprosmo dita rupam. Ay sus, dayta ket ti makagapu no apay a limmabaga ken limteg. Oh, ania? Usarem pay daydiay dita rupam? Isu ti ipataymo. Sobraka met nga agsasao. Ket wen met ngamin. Apay, nanggatangam aya iti daydiay? Idiay ayan ti bakla, idiay palengke. Sus! Mamatpatikanto met ngamin. Ket, isu kano ngamin ti nangikat iti nagpuskol a kamanaw ken kamuro ni kumarek a Linda. Aha. Ken no adu met latta ti makitak a kamanawna. Ulbod daydiay a kumarem. Nagdadakkel pay dagiti kamurona. Sus, aglilinnumbada nga agtubo. Ay, kaano ngay ngata nga umpos daytoy rupak, lakay? Tulengka kadi, baket? Dimo aya nangngeg diay imbaga ti doktor nga urayem iti dua a lawas sakbay nga umpes dayta rupam? Nagbayag metten. Ket anusam a? Agraramankanto met ngamin. Kayatko laeng met a ti pumintas. Kasanoakon ngay a makaruar no kastoy? Uyawendakon a dagiti tattao no makitadak. Nangnangruna dagiti kumarek. Ala, siakon ti mapan gumatang. tapno saandaka pay laeng a makita dagiti kaarruba. Ne, pare, papanam? Ay, mapanak manggumatang dita kantina, mare. Ni ngay kumarek nga Inday? Ha? Ay. Damagko ket limteg met kano diay rupana. Ay, bassit laeng, mare. Ta apay a limteg, pare? Ania ti inaramidna? Bassit laeng, mare. Nagsida ngamin iti tuyo. Ammom met, allergic-na iti tuyo ket. Ah, kasta gayam. Damagko nga inyospitalmo kano. Ay, saan. Idiay laeng klinik, mare. Ta apay a nasken nga ipanmo idiay? Grabe kadi ti napasamak iti rupana. Ay, kua. Ay, limteg la bassit. Kunada a rupana ti limteg. Ay, saan, mare, saan. Nasayaat ngarud no kasta, pare. Ket, apay ngay ngarud a sika metten ti mapan gumatang, imbes nga isu? Masadut kano, isu a siakon ti imbaonna. Kasta gayam. Sige, mare. Panawanka pay ditoy. Daddy, kitaem diay rupa ni Mami, oh. Apay diay rupana? Um-umpesen, ken saan unayen a nalabbaga. Oh, nangngegmo, baket? No adda agdamdamag kenka, maipapan iti rupak, saanmo a sungsungbatan idawen? Ay, sinungbatak metten idi nagdamag kaniak ni Auntie Linda. No addanto pay ti agdamag, saanka lattan nga agtagtagari, a? Wen, Mami. Ne, agisursursurka pay gayam kadagiti lakom a pagpapintas. Ket wen a, no saan a Market Day, agisursurak pay. Ta isu pay met a malakok. Oh, kumusta ni kumarem nga Inday? Ay na, manon nga aldaw a saan a rumrummuar dita balayda. Saan sa pay a naimbagan diay rupana. Ay na, no saan pay a naimbag, kasapulanna daytoy a lakok. Agas, oh. Ha? Adda pay lakom nga agas? Wen a, agas para iti rupa no adda allergy-na. Oh, adtoy, oh. Ni, nagbassit metten dayta. Kasla merthiolate met. Ay na, uray bassit, ngem nabisa daytoy. Sagmamano ngay dayta? 2,000 laeng dayta. Mala, mangalakan. Ha? Nagngina metten. Ket agas gayam, ket talaga a super duper effective. Awan ti rumbeng nga agasak ditoy rupak, ta kunam met a pumimpintasak. Ket pudno met. Adda laeng no maminsan a mariknak a medio aggatel daytoy rupak. Apay ngay a kasdiay? Kayatna sawen, effective diay us-usarem dita rupam. Kasdiay kadi? Wen, ken tapno maikkat dayta a naggatel a marikriknam, adda met irekomendak nga usarem. Biit laeng a. Jaran! Ania dayta? Iyaprosmo dita rupam. Pagpapintas pay daytoy, ken agas iti nagatel a rupa. Kasla met nadikdik nga uging. Oy! Saan a basta-basta uging daytoy. Ammom no sadino ti naggapuanna daytoy? Idiay pay kaadaywan a paset ti Aprika. Idiay nagadayo. Kasano nga usarek ngay daytoy? Tangay addan garaponna, danumam laeng. Mabalinmon nga usaren. Ania ngay ti idanumko? Danum laeng a bassit a danum. Uging sa laeng met daytoy. Uging a naggapu idiay Aprika, kunak metten kenka. Mala, alaemon dayta maysa. Sagmamano ngay daytoy? Kasta laeng met. Ha? Tallo a ramaymo dayta impakitam. 300? 3,000. Ha? Ay sus, nagngina metten. Kayatmo ti pumintas, saan kadi? Ket wen a. Kayatmo a mas napimpintaska ngem ni kumarem nga Inday, saan kadi? Ket wen. Pues, gatangemon dayta. Nalaka daytan. Awan la tawarnan. Ay na, tawaram pay laeng. Nagrigat ti mapan idiay Africa a mangala iti kasta nga uging ania. Ngem, o, sige, sige, sige. Tangay sukika, itedkon kenka iti 2,999. O, dakkel daytan a discount. Nagpintasakon ditoy picture-ko. Ngem kayatko a mas napimpintasak pay. Ay, i-filter-ko man manen daytoy sumaruno a picture-ko. Diana! Diana! Umayka man ditoy? Mabiit laeng, Mami. Umaykan ditoy kunak ne. Wen, Mami. Last a picture-kon daytoy. Ania aya ti ar-aramidem ditoy salas, Diana? Itayka pay nga ay-ayaban a. Agsel-selfie-ak laeng met. Ay, dayta la agsel-cellphone ti aramidem a. Inka agisaang. Nasken a sursuruam ti agluto ta ni dakkelkan. Ni, ta agdabog pay laeng. Wen, mapanakon. Ay, idulinko man laeng daytoy cellphone-na. Isu laengen ti ammona nga aramiden, agsel-cellphone. Naka-on ti kamerana a. Oy, nagpintas man ti langak ditoy kamera. Maminsan man pay. Ni, nagpudawak metten. Ken naibagay kaniak daytoy limteg a rupak. Ay, kasla immubing a. Mami, nakaisaangakon. Ha? Anianna ngay di cellphone-ko ditoy lamisaan? Diana, ania a klase a kamera daytoy? Papintasennak met. Alla ni Mami. Filter ti awagna dayta. Aya. Isu gayam dayta ti ibagbagada a filter. Kuminis ken pumudaw ti rupam ditoy, Mami. Ah, sige man, anakko. Agpicturak man, ta isu ti ikabilko a profile picture-ko iti Facebook. Oh, kitaem. Kitaem daytoy profile picture ni kumarek nga Inday. Oh, kitaek man. Ay na, nagpintas metten. Apay ngay a napasamak dayta? Immubing payen. Ay, ignoranteka talaga ania. Filter dayta. Mabalinmo met nga aramiden dayta. Ala, umayka ta isurokka. Ay, wen man, paatiwak ketdin kenkuana. Suroanka pay a nga ag-comment dita picture-na dayta a kumarem. Kayatmo kadi? Ha? Uyawenta pay a. Ay, mabalin? Sige man, isuronak man. Basaem, lakay. Basaem dayta comment ni Kumarek Linda dita picture-ko. Ay na, Apo, nabanbannogak a nagarado ti la ipabpabasam kaniak. Basaem kunak, tapno maammuam no ania a klase a kumare dayta. Naman. Mabiit lang. Napintaska laeng ta adda filter-mo. Ania la ketdin! Nasayaat met immayka. Tulpo a kaguapuan a customer-mi ditoy bar. Ha? Sika ketdi met? Wen met, pudno. Sika ti kaguapuan a customer-mi ditoy hangout bar by Donabel. Saan aya? Ket ala, a. Agyamanak ngarud no kasta. Oh, ania ngarud ti drink-mo, a? Ket tay sigud, a. Maysa a two-by-two, ken maysa a order a pulutan. Okay. Ania pay? Idiay laeng. Ah, okay. Mabiit laeng, ah. Ta i-serve ko ti order mo, ah. Ading Balasang, mabalin kadi nga umasidegka ditoy? Ania kadi ti masapulmo, Manong? Damagek la koma no, how much are you? Aniat kunam? Kunak, how much are you? Ania? Amangan no sobra pay kenka ti 1,000. Saanka koma met nga agsao iti kasta, a? Maysa laeng a bote ti naibusmo, ngem nabartekkan. Sa ket kasta ti ibagbagam. Ala, sungbatam ketdin ti saludsodko. Manoka aya? Salbagka ketdi a lalaki. No ti panagkitkitam kadakami a babbalasang ditoy bar ket for sale, nagbiddut ka. Ala, bayadam ti inordermo ta uray agawidkan. Salbagka! Ay, rurudkon aya, Apo! Ha? Ta apay? Makaliplipakak man iti daydiay a customer. Kunam lan guapo. What are you talking about? Diay customer mo a pimmanaw. Prespresyuannak metten ti awanan bain. Ah, ni Dolfo. Kasla adda tililingna met daydiay a customer. Saan la sika ti nangibagana iti kasta. Uray kano ni Georgia. Ania? Isu nga adu ti nag-work ditoy a gumurgura kenkuana iti kasdiay nga ugalina. Ania la ketdin aya? Ay, ti naimula iti panunotna, ti amin nga agtrabtrabaho ditoy bar ket for sale. Ibahinnatayo. Ay, true. Ti laeng nga trabahotayo ditoy ket ag-serve. Makiistoria kadagiti customer. Ngem dayta for sale, pakawanem, Apo. Uray kasano met a ti kinarigat ti biag, ket saantayo met nga aramiden dayta. Pay man, ta no umay dagidiay kakaduana, ibagak man tapno bagbagaanda daydiay a lalaki. Ay, makadadael iti rabii. Parbangonka metten a nakaawid a naggapu idiay ili. Napanam? Ay, kua. Ni, ta nabayag a sumungbat. Adda laeng ti napanak. Ania la ketdin aya? Ay na, Dolfo. Nagbaba la ngaruden ti presio ti nateng. Maalam pay laeng ti umin-inum idiay bar. Ha? Talaga a saanka nga agpampanunot. Bigbigat pay laeng, ngem addaka manen a sumanao. Ania la ketdin? Kasano a saanak a sumanao? Ket tunggal mapanka idiay ili, kasta ti aramidmo. Kasla saan a panagawid ti tao a siaasawa ti ar-aramidem. Makaumaka. Napanka gayam idiay hangout idi rabii, pare? Ha? Ay wen, pare. Ay na, makaay-ayo talaga ti kinapintas ni Isabel. Nagpintas sika. Ania? Uray agtinnag dagiti katayko tunggal makitkitak daydiay a balasang. Unayen, ania la ketdin, pare? Wen man, pare. Ken ammom kadi, imbagak kenkuana idi rabii, "How much are you?" Kunak, ngem kasta unay a pungtotna, sika. Ania? Apay met ngamin nga kasta ti imbagam kenkuana ngay, pare? Makaunget a met. Oh. Magustuak ngamin a talaga ni Isabel, pare. Ket diak met ammo no kasanok nga ibaga kenkuana ti panagayatko. Isu a shortcut-en a. Isunto met laeng ti turongna. Saan aya? Diak man ammo kenka, pare. Liklikam dagita nga aramidmo, ta amangan no maammuan ni baketmo. Oh, ita man pay nga addaka ditoy balay. Damagko, a mapan kano aglako da Rudy iti natengda idiay ili. Apay, saanka a mapan? Aniaen koma ti aramidek idiay, ket mapanda latta adi, ta natengda ngarud ti lakoda. Oh, malayko sayo. Ammok ngamin ti ugalim ket. Uray awan ti natengmo a mapanmo ilako, mapanka latta makainumka laeng. Nagadu manen nga ibagbagam sika, Ana. Oho, ti kunam ketdi, mapaypaysuanka? Isu a kastaka a sumungsungbat? Ala, ala, ala. Mapanakto met idiay ili. Ngem saan pay nga ita. Mapanak no natengko ti mapanko ilako. Ngem ne, nababa met ti presio ita. Naimbag pay da Rudy a, ta naranaanda ti nangina a presio ti patatas. Balitok kunam man. Ay, ayos. Ay na, naimbag man ta immaykayo, Manong. Wen, ading, immaykami, ta aglakokami man met iti patatas dita paglaklakuan iti nateng. Nasayaat ngarud no kasta. Ket, apay a saanyo a kadua diay makabuisit ti panagruprupana? Ha? Asino ti ibagbagam, ading? Diay nga ibangking ti matana a mangprespresio iti babbai tunggal umay ditoy hangout. Ah, ni Dolfo ti ibagbagam, ading. Dolfo no Dolfo ti naganna. Ibagam kenkuana ta uray saanen nga um-umay ditoy. Nagalas ti ugalina. Ti panagkitana iti babbai ditoy hangout ket babayadan, ha? Never ever. Ay, ala, pasensiakan iti daydiay a kaduami, ading. Ugalina a talaga ti kasdiay. Makarurod. Kunam la no guapo, saan met. Ay, rurodkon. Ala, ibagam no ania ti orderyo, Manong, ta i-serve ko. Ket, kumusta ngay ti ipapanyo idiay ili idi kalman, pare? Nasayaat latta, pare. Naimbagka pay, pare. Ta naranaanyo ita a nangina ti presio ti patatas. Adda met bassit, pare. Saan pay ngarud a binayadan ni Boss Dona ti patatasko a medium size. Ayyo, apo ngay. Talaga a marigatan pay ti buyer a mangbayad iti patatasmo, a. Ket mapankonto singiren a, kalpasan ti dua nga aldaw, pare. Wen a, ta agpainumkanto man, pare. Tumapoken ti isbok iti kinabayagna a diak nakaraman iti arak, sika. Sika talaga, pare. Ay, wen gayam. Apay, ania ti inar-aramidmo aya idi napanka idiay hangout? Apay a kasta unay a pungtot ni Isabel kenka? Prespresioam met kano ngamin? Awan daydiay, pare. Ania la ketdin aya? Nay, nakapelleska met, Dolfo. Papanam manen? Adda la mapanko alaen idiay ili. Ha? Aniat mapanmo alaen idiay? Ket awan met ti nateng a mapanmo ilako. Ay, basta. Ania? Amangan no mapanka man agsarak iti balasang, a? Dika la agbain. Agrubrubuat ti tao, sumanaoka pay laeng. Panawanka man laengen. Aniat masapulmo, ading? Kua, mana, imbaonnak ngamin ni Rudy. Diay naglako iti patatasna idi naminsan. Adda kano met ti saanyo a binayadan. Medium size kano. Ay, wen, adda. Apay kadi? Imbaonnak ngamin nga umayko kano singiren. Kasta kadi. Ala, mabiit laeng, ha? Wen, manang. Totalek laeng no mano ti bayadna. Ha? Sika manen? Sika ketdi met. Kaska la makigkigtot a nakakita kaniak. Dika kadi agung-unget? Nangruna ita, ta aduk ti kuartak, kunakto met. Ania? Kitaem man daytoy. Adtoy, oh. Ay, yo. Nagpuskol ania. Adu kuartak, Sabel. Ania? Ket maan-ano ngay no adut kuartam? Apay, umdas aya dayta nga iyegmo ditoy hangout tapno ipalpalastogmo kadakami? Saan met. Ipakpakitak laeng. Isu a no ibagam no mano presio. Bayadak ita met laeng. Ania? Ibagam no 5,000 wenno 10,000. I can afford it. Salbag ti awanan bain. For your information, ditoy hangout, saankami nga agraraman, ania? We don't tolerate those people a nagbaba ti panagkitkitana kadakami a kas koma kenka. Ala, pumanawkan! Saanmi a kayat ti customer a kas kenka. Maawatam? Ha? Kua, pasensiaka koman a. Ala, saanakon nga agsasao. Basta, iserbandak met a iti inumak. Agtambayak pay la ditoy ayanyo. O, sika met gayam, Rudy. Immayka, ngem awan met ti lakom a patatasmo. Aguray pay, manang. Ta inton umay manen a bulan a maapit diay kakaisuna a patatasko. Kasta kadi. Ay, ket wen a. Umayko la koma singiren ti saanyo a nabayadan, manang. Naimbag la nga igatang man iti abasto idiay garden. Ania nga agsingir nga ibagbagam? Ken no immay idi kalman diay kanayonmo a kadua, nakunana nga imbaonmo kano nga umay mangala. Ania? Ni Dolfo? Wen, isu nga intedko amin kenkuana diay bayad ti medium size a patatasmo. Ania? Ti awanan bain? Saanko met nga imbaon nga umayna alaen. Ken ania a gapu no bilang laeng? Sigurado a napanna manen inginom ti kuartak. Unay a makapapungto met daydiay. Ay na, pasensiaka koman. Nagtalekak met ngamin kenkuana. Gapu ta makitkitak met nga isu ti kanayonmo a kadua. Ala, panawankayo pay, manang. Mapanak man idiay hangout. Sigurado nga adda idiay. Nagawan met a bainmon, pare. Aray ko, pare. Nay, apay yan? Inanokmo met lattan dayta kabsatmo. Saanko a kabsat daytoy, ania? Apay nga dinanogmo lattan, pare? Nagkuna kenka a mapanmo alaen ti bayad ti natengko idiay ayan ni Boss Dona. Unayka metten, pare. Siguro, immayka ditoy tapno agpalpalastogka manen, ania? Ay, wen, Manong, hustoka iti dayta nga imbagam. Immay ngarud ditoy nga agpalpalastog nga adu kano ti kuartana. Ken prespresioannakami pay ti awanan bain. Ay, nagawan a bain man. Kinapudnona, napanna siningir ti bayad ti natengko a saanna impakpakaammo kaniak. Ibagak amin ken ni baketmo dayta. Ay, pare. Yaks! Nakababain nga aramidmo, sika, Dolfo. Ha? Puskol metten ti rupam. Ay, kua. Ew, kunam la no. Nagsaoka, kabaylam a mangbayad iti tao. Ta gayam, agal-alaka iti bayad iti nateng a saanmo a kukua. Eh, awan babainna. Ibagam a mangpresioka iti balasang nga awan met gayam kuartam. Ken adda met gayam asawam. Ih! Ih, salbagka! Ha? Pasensiakan, Pare Rudy. Ania pasensia nga ibagbagam? Ikarik, itrabahoak ti nagastosko a kuartam, pare. Nagawan a bainmo. Mapanka agsingir-singir iti kuarta ti sabali tapno laeng adda ti mapanmo ipalpalastog idiay ayan ni Isabel. Unaykan, pare. Pare. Makapasakitka iti nakem tapno ammom. Nagturedka a mapan mangibaga idiay hangout a how much are you? Ngem saanmo met a bukod a kuarta ti napanmo inyinom. Salbagka. Ay, saanen a maulit, pare. Ikarik dayta, pare. No awan ngamin ti kuarta, saanen a mapmapan iti bar. Saan a kasta a mapanka agsingir iti bayad ti nateng ti akinnateng. Maawatam! Nagmayatka a papispisan tapno agnakemka. Ala, wen, pare. Ikarik, kunak manen. Saanen a maulit, pare. Saanta pay a nalpas. Wen, isu ti aramid ni Dolfo no mapan idiay hangout. Agasem man, ta "How much are you?" kunkunana kadagiti babbalasang idiay. Ania? Kunam la no baro iti kasdiay nga aramidna. Ti awanan bain? Dinanto pay maipaay amin a kasapulan dagiti annakna. Kasta gayam ti ar-aramidenna, a? Wen, Mare, isu a bagbagaam daydiay a Dolfo. Naglaing nga agsingir iti saanna a kuarta. Usarenna pay met iti saan a nasayaat. Ay! Saanna pay nga imbagbaga idiay bar a papananna nga adda asawana. Kanayonna kano nga ibaga a baro. Ti awanan bain, makapangariet a Dolfo. Pay man. Dimo ammo ti agbain, sipud pay. Ania kadi manen dayta, baket? Ah! Dika man agindadamag? Agasem man ti aramidmo? Agsingirka iti bayad ti akinnateng? Ania? Apay, awanen ti utek a linaon dayta ulom? Nasukatanen iti arak? Ania? Ah! Anay ko, ano ba? Agasem man? Ta mangprespresioka gayam iti babbalasang idiay bar? Talaga a napukawen ti limbong ti panunotmo, ania? Ibagbagam pay gayam idiay bar nga awan asawam. Ania la ketdin, Dolfo? Ana. Ah! Anay ko, ma! Ay, salbagka ketdi. Adda annakmo a babbai. Ngem kastaka? Mangpresioka iti babai? Inay, ano? Saan nga amin nga agtrabtrabaho iti bar ket nagbaba ti tayabda? Maawatam! Wen, baket? Nalabeska, a? Ala, uray saankan a mangan. Inkan agtrabaho idiay bangkagmo tapno adda apitem. Ta adda ibayadmo ken ni Rudy. Siak ti mababain iti kasta nga aramidmo. Di pay la a sika ti bayadanda. Ania la ketdin aya? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Kayatyo a sawen, ipasublatyo kaniakon ti bar, Uncle? Wen, kaanakan, sublatemo tapno adda met ti pag-income-am. Ay na, nakaragragsakak unay iti dayta nga imbagayo. Ngem, Uncle, awan pay ti umdas nga urnongko a pagpuonak no bilang laeng. Adda met ketdi urnongko a, ngem panagkunak ket saan nga umdas. Ania ka la ketdin aya, kaanakan? Pautanganka. Ha? Dika madanagan, adda maipautangko kenka. Ken saanmo a pakadanagan dagiti gamit gapu ta saanak nga agala iti gamit idiay bar. Usarem amin. Woo! I can explain the gladness I'm feeling right now. Ay na. You deserve it, kaanakan. Isu nga agsaganaka, ta manipud inton umay a lawas, sikan ti mangi-manage iti bar. Agyamanak, Uncle. Ania la ketdin. Ay na, ania la ketdin. I'm so happy for you, dearest friend. Agyamanak unay no kasta, friendship. Akalainmo, dona-dona laeng idi. Writer laeng a kunada. Ngem ne, bar owner itan. Ay na. Kasla diak ngarud patien a mangi-manage-akon iti bar ita. Ngem nupay kasta, friend, sapay la koma, ta saanka nga agbalbaliw kadakami a gagayyemmo, ha? Ay, inayan. Kasano koma nga agbaliwak met? Ania la ketdin aya? Uray sadino ti pakadandanonak, ken aniaman dagiti maragpatko iti biag, siak latta daytoy Donabel a kabattitan nga makatatarakyan a gayyemyo. Daytaka man. Ay, dagita ket ti kaykayatko kenka, lumalaban. Ket wen, wala tayong choice kundi ang lumaban lagi. We're strong, you know. Ay wen, strong tayo. Saan nga uso kadatayo nga gagayyem ti weak. Ania la ketdin aya? Nay, agkatkatawaka met nga agmaymaysa, sika, Maria. Ania ngay ti katkatawaam? Daytoy man impost ni Donabel iti Facebook, nana. Ah, apay, ania kadi ti impost na? Saanyo aya a nakita? "Donabel's Hangout Bar is soon to open," kunana met. Ah, wen, nakitak dayta. Ket ania ngay koma ti nakakatkatawa iti dayta? Mayat ketdi a, ta mangrugi metten nga agnegosio. Ania a mayat nga ibagbagam met, nana? Hay, siguro, kurang ti masusueldona iti kinawriterna, isu a napanunotna ti agnegosio iti bar, Nana Sabel. Ania? Awan a talaga ti babainna daydiay a Donabel. Agnegosio ketdin iti bar. Awan aya ti sabali a mabalinna a paginkaman, ta kasdiay pay laeng met ti napanunotna. Aniaka la ketdin aya sika, Maria? Dika latta baybay-an. Tay kunada ngarud, "Mind your own business." Ania? Awan met ti nakakatkatawa iti panagnegosio ni Donabel iti bar. Apay a katkatawaam? Nakakatkatawa met ngamin. Kasla awan ti sabali a mabalinna a paginkaman, ta kasdiay pay laeng ti napanunotna a negosio. Ania? Nagrugit a kitaen. Siguro ket kua, kurang ti masusueldona iti kinawriterna, isu a bar ti napanunotna a negosio. Sika ketdi met ti la ibagbagam, Maria. Ket pudno met, apay, isakitmo ni Donabel? Saan man a kasta, Maria. Ngem husto met ti ibagbagak. Awan dakes iti bar a negosiona. Ania? Isu nga imbes a katkatawaam, Maria, agpanunotka ketdi met a iti paginkamam, nia. Saan a kasta, dayta la mangbabas iti padam a tao ti ammom nga aramiden. Oh my gosh! Kasta gayam ti ibagbaga daydiay a Maria, Nana Sabel? Wen, agasem ta nagmayat ti panagkatkatawana a nakakita iti impostmo iti Facebook. Kasta kadi? Ay, ket ala, a. Agkatawa latta agingga't kaykayatna. Isu pay a, itultuloymo ketdi, balasangko. Ay, wen, nana. Ania la ketdin aya? Saanak man nga apektado iti tattao a kas kenkuana. Ammom metten ti ugalina daydiay a babai. Naglaing nga agkatawa no adda makitana. Kas iti nakunak, nana, agkatawa kadi latta agingga't kaykayatna. Ket maumanto latta, a. Wen man, isu a saanmo lattan nga ikaskaso dagiti mangmangegmo a sao ti tattao. La ketdi ammom iti bagim nga awan dakes nga ar-aramidem. Agyamanak, nana. Nagalas la ketdin ti ugali daydiay a Maria. No apay met a kasta ti bagbagana kontra kenka. Diak man ammo iti daydiay a babai. Ay, tuloy lang. Laban lang, gayyem. Saanka koma nga agpapaapekto iti sao ti tattao. In the end, sika ti mangpakan iti bagim. Saan nga isuda. Ket wen met, kaanoak pay aya a nagpaapekto iti sao ti tattao? Am-ammonak met. Awan bibiangko iti kakasta a bambanag. Rumbeng laeng, friend. Tay kunak ngarud, I survived too many storms to be bothered by raindrops, you know. Dagita man ti kaykayatko kenka, Donna Bells. Oh, you're so strong enough. Ammom ngamin ania. Awan ti mapasamak no kanayontayo a weak. Isu a kasapulan nga agbalintayo a palaban. Lumabantayo met a. La ketdi, patas a laban. Awan ti manggulgulang a kunada. Correct me if I'm wrong. Oh, dakayo met gayam, Uncle. Wen, kaanakan. Kumusta ti manua a rabiiyo ditoy bar? Ay ket, nasayaat met, Uncle. Kaasina, adda met latta ti customer mi tunggal rabii. Saankami met a mazirzero. Ay na, nasayaat ngarud, kaanakan. Sapay la koma ta agtultuloy latta a kasta. Wen ngarud, Uncle. Nakitak ti impost mo iti Facebook, a. Ha? Ania kadi daydiay, Uncle? Dagiti customer mo nga agsalsala, a. Ah, wen, Uncle. Naalaak iti video dagiti agsalsala idi naminsan. Impost ko la daydiay tapno makita dagiti tattao ken ammoenda ti location na daytoy Donabelle's Hangout Bar. Ay, wen a, mayat dayta, kaanakan. Dikay madanagan, Uncle. Ta saanak met a makisalsala. Ken maysa, saan a sweet dance ti ipaspasalak no kua. Ania ka la ketdin aya, kaanakan. Awan parikut iti dayta. Ammok nga ammom ti ar-aramidem. Ammok met laeng a mabutengka nga uminum wenno agsala, uray saan a sweet dance. Amangan ngamin no agunget ti kaayan-ayatmo. Ni Uncle met. Ti la ibagbagayo. Ay, pakawanem. Talaga met daydiay a babai, a. Awan sa metten ti nabatbati a panagbainna. Ania? Asino manen ti katkatawaam? Kitaem man ngamin daytoy impost manen ni Donabel iti Facebook-na. Oh, agsasalada metten. Ha? Ay, pakawanem a talaga. Ania ngamin aya ti parikutmo kenkuana? Awan parikutko kenkuana, ngem makakatawaak laeng gapu ta impamaysanan a talaga diay negosiona a bar. Agasem man, ta agsalasalada payen. Siguro, uray daydiay a Donabel, makisalsala metten. Ania? Kurang a talaga ti masusueldona iti sabali a trabahona. Isu nga agsalasala metten idiay barna. Diak ammo kenka. Amin a saan a rumbeng a pakibiangan, pakibibiangam. Dika latta met agpanunot iti pagingkamam. Ania la ketdin aya ti kasta? Ay, naku. Maulawak, Mildred. Makapaellek a talaga. Nay, alla, addaka manen. Sumungsungadka pay laeng ngem agkatkatawaka. Nana Sabel, nakitam kadi ti impost ni Donabel iti Facebook? Ha? Ania manen dayta aya? Ket no adda impostna nga agsasalada. Ah, diay impostna nga agtatayawda. Wen, nakitak daydiay. Ania ngay ti nakakatkatawa iti daydiay? Awan met. Ania nga awan nga ibagbagam met, nana? Siguro, awanen ti makukuartana daydiay a Donabel, isu nga agsalsala metten idiay barna. Ania kadin dayta nga ibagbagam, sika, Maria? Pudno met, uray pay ibagam kenkuana nga imbagak. Ha, ania koma? Total ket pudno met, saan aya? Ay, diak ammo kenka, Maria. Ay, awanen ti sabali a mapanunotna a pagkuartaanna. Isu nga agsalsala metten idiay dance floor. Makapaellek a talaga. met gayam ti masabatko, Madam Maria. Ah? Ay, wen, siak ngarud. Oh, papanam ngay, nagpudot pay laeng ti darang ti init. Kua, mapanakon idiay puestok, madam. Adda ngamin ti umay ag-deliver iti arak inton madamdama. Nasken nga addaak idiay. Ah, kasta kadi? Sika ngay, sadino met ti naggapuam? Ah? Ay, kua, dita laeng tersena ni Nana Sabel. Awan ngamin ti ar-aramidek idiay balaymi. Isu a napanak nagtamtambay idiay iti mano nga oras. Ay, sana all. Naimbag pay kenka, ta patambay-tambayka laeng. Sika ketdi met. Ala ngarud a. Innak pay, Madam Maria. Adda met la dagasek idiay ni Nana Sabel. Ah? Aniat' kunam? Dumagaska idiay ayan ni Nana Sabel? Wen, Madam Maria. Apay kadi? Ah? Ay, kua. Ay, awan, awan. Ala, inka ngaruden. Ah, isu met la gayam a kasla madandanagan idi imbagak nga adda ti dagasek ditoy. Ta gayam, immaynak manen immarmarites ti diaski a babai. Wen, ay na, kasta unay ngarud ti panagkatkatawana itay, kabayatan ti panagis-istoriana. Ay, ania ngata aya ti parikut daydiay a Maria kaniak? Maria, kunak man lattan, suronkon. Ay, ammom metten daydiay. Intulangnan ti kinamanagapalna. Amin a makitana, uyawenna. No saanna a kabaelan nga artapan. Sabagay, kasdiay ngamin ti ugalina, idi pay laeng. Isu a baybay-am laeng, Basang. Saanmon a tutupan. Agsakit laeng ti ulom no pampanunotem dagiti lawlawatenna. Isu pay a. Ay, kayman daydi nga babai. Ti latta nga agpanunot met ti mabalinna nga pagkuartaan. Saan ket a kasta. Agasem man, ta ibagbagana pay gayam a siak ti agsalsala iti impostko nga agsasala a customers idiay bar. Ay, ania la ketdin aya? Agbirbirok laeng daydiay iti tsismisna. Ammom metten, ipatayna no saan a makamarites. Agtaltalnaak laeng, ngem kinapudnona, kasta unayen a rurodko iti daydiay a babai. Huwag mo nang pansinin, friend. Masisira lang ang beauty mo, kunak manen. Ay, unayen dagiti tattao iti aglawlaw, nia. Talaga nga aramidenda amin a kabaelanda. Makadadaelda laeng. Ammom, Dona Bells, saantayo a nayanak idi kalman. Nairuamtayon iti kasta nga ugali ti tattao ditoy ayantayo. No mabalbalin ngarud ket dakes ti agnegosio, ta agunget ti kaarruba. Ania la ketdin aya? Hustoka iti dayta nga imbagam, friendship. Isu a baybay-am laeng ida, friend. Saan nga isuda ti mangkontrol kenka iti amin nga aramidem. Sabagay. Ngem kua. Ania a kua man daytan? Tapno makisayan ti rurodko iti daydiay a Maria. Kasaritakto man no maranaak. Ay na, diak la patien dayta a kasarita. Pagsasaom ketdin a, tapno agnakam a mamimpinsan. Ania la ketdin? Ita man pay a kasta ti langam, kaanakan?